guys, kumrígsudung Anju Mili YouTube channel sopé. So appíng aila dupéi, ngosin aila dung. Odokké guys, silo mida dokolo gíyé, mane logoriya érang kolo. Bí goktílai dungai, midang odopé mapé. Émdaggom silo midangém lugéla gípayé. Odokké video dé skip mapé katíl dulang. Odokké guys, ngolu sé lengé pagé kuna gíyonna gídubo, édíko kaparak je jega sém kato. Aipé kaparak sé dolo sé. Odokké nolu video dé skip mapé katiyonna dunang. Odokké guys, ngolusin gípíyé bosin, édíkosin moté mabo, odokké ngolu first time ngo gídutu, émpila kangkinma, oke adon démsin pontubo gílentoka émna ngokké best friend dém, odokké bísin gílendung émna, odokké gípímara émna supakpé, aipé bí mane agri saldung, odokké finally guys, gípítobo best friend dé gíríksudubo, odokké sé bí ngokké best friend, odokké bí kai gíyangkubo émna, mane gíbodungkubo, odokké aipé silo kangkanona lu, mane senang odung, odokké guys, ngolum gíyabogé kuna dumona dubo, odokké tani sin aipé alidak, oke gorom dak, odokké talé topé gísatoka émna bí lundungai, odokké bí gísango bokumapé bíkké husband dé, ngoya nem gíríksunang kukéna, gísabona dungku. Odokké guys, silok mida sok decoration sémnai koina sém kapoto édíko mane kangkanopé ojai tujika decoration sésin aipé kapodak buluk okai pandal majodi so ísíng amíng kodung. Aipé kapodak odok majodo apunko pundi dinde amlo aipé kapoyapé odokké koina sém kapoto guys, édíko kangkanopé ojaina létujika. Odokké guys, sé video sém ngok ajon dokké mane dolung ko ako rutunga émdak, émpila sé video sém ngok ajon dé langkon sugé kula bitungaku. Odokké guys, bíkké husband ngoya nem gísabogé kula okkom bil létujika to porapong, odokké egadin, odokké bí rukan toném yirgé kula gílen ga, odokké érésin alohiye Sibsagar tokké gídung émdak, odokké guys, típo dopé dubong ngolusin. Odokké guys, aku dogé tíngge kuna, oige kuna, ngo sister mé ríksuto, sister mé silo ríksutoku. Odokké ekeopé apin dolai émna ngolusin, ekeopé tella dubo. Are sister ké milbo dé. Odokké ngolusin apin dopé émna dubo, odokké husband dé, odokké sé sister bí. Bí Ohomia do gíduna Mising konangana, odokké ngolusin guys. Dopobo émna tella dubong, odokké ngoyaniye egadin dodung, odokké sé husband dé aike bisudung dé, ngokké best friend dokké milbo dé Papu sir bí. Odokké élé bí mane mipagana, oke ngok bhonti bí mane okai mipak do gídung, odokké bulum ongo dodung, ngoye ajin dodung. Odokké dolet palet gekun sé koina sok lok solo selfie ako lato. Odokké guys, dogé tíngge kuna ngoya nisin gíyonna gídungkubo. Odokké ngokké okai mane comment do to aipé talla dungai ngokké mane best friend dok amin okkon émna. Ngok best friend dok aminé Rosmi émta, Rosmi ké milbo dok aminé Papu émta, odokké Rosmi bí Rongosahi dokké, odokké bí amilé bíduné okai dolo Karkisuk do, odokké katiyonna duto nolusin. Finally guys, okum gípítokubo, odokké kapur émsin change ge kuna ako supak practice mokapé gípanamé. Aipé gorom kang, oke damage pakdan kang, mane gílendak do botoré daor dagai, odokké supak mane doni botta kangku, yumdang air solo. Odokké supak practice mokapé gípanamé, video dé skip mapé katíl lunang. Odokké guys, ngolusin gídubo mane, ngosin gídubo ngok ajon kírídosin gílendubo, ekeopé silo mane gíkumsuto. Odokké ngosin mane okai field dopé pídubosin. Odokké guys, ngolukké long jump sungko sém kato pologé util dung silo ratipua dong ngo gítoma émpila long jump sungko sé kapil duji kintoma. Odokké supak gíge kuna sémpil dung supak tu okai long jump sumpangi mabo. Odokké bulusin, okai kírídosin kelin dubo dolu tani kírídé. Odokké guys ngo supak dukpopé. Dukge kula video tosuna sémpé idung mane obosta mane sémpé mane okai video dé aipé nolum dekhuai latoma. Aké tosuna mane okai dak tu mane dukdak do aké tosuna sémpé idak. Odokké guys dada bulukké logodi do dungna ajjoko. Buluk logodi do mane ajjok dungmílo pickup dé okai dak bona. Ahok dosin bahidak odokké buluk logodi na ajjok dukto. Oke duklet ge kuna guys. Odokké sé ajon sém kato. Bí okai ma lelni ma. Oke sém kato. Bí aidak bomdak, mane nom ngo support dak émdak, aipé no dukjora émdak. Odokké guys, silok video dé séwa bo, ngolusin gídungkubo, ajon kírídin gídungkubo, ngok video dém kapop kamílo like, share, subscribe, appíng aya bilang, odokké bye bye.